When I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo, how I heard you say. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin goes turning to something beautiful. And you know I love you so. Unload. Ano ba yan po? Oh, may mag-ikot. Ngày vô nhà anh đến thương, giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình. Kain ka na pa. Ganito lang ata. Huwag kang mamadali kasi tanda mo yung tinuro ko sa'yo. Ngayon may sasakyan dito. May dadaan dito. Handbrake. Mabangga mo. O, stop ka muna. Sabi ko huwag ka muna magpapatakbo. Sabi ko huwag ka muna magpapatakbo, di ba? Magpapatakbo ka kagad eh. May sasakyan eh. Babanggain natin yun. Kaya nakikinig to eh. Sabi ko pag umaandar, stop, tapos angat konti. Oo. Chati naman eh. Ganyan lang oh, ganyan lang oh, yan. Huwag mong bibiglain. Pag limiko ka, bawi ka agad. Dito bawi Magkaano ko? Ano ang gagawin ko? Bitawan mo na si Clutch, bitawan mo na si Clutch. Diba pag umaandar na, bitawan mo na si Clutch. Gas. Una, dua, tiga! Viva la papa! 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 Hmm? What?